Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Crispen Fowler ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 26 September 2021. Batang berita. Perintah Sarawak deka terus mantu ngemansangka perengka guna ba Sekula Primari China SJKC di negeri tu nengah agih belanja khas. Kemari Menteri Perintah Menua enggau Pengawa Berumah Sarawak Datuk Seri Doktor Sim Kui Hian udah nyuaka geran sepenyampau 2.5 juta ringgit ngagai tiga buah sekula ba sitak konstitusyen Batu Kawa. Entara sekula ke bisi nerima bantu iya nya SJK C Chung Hua Batu Empat Setengah, Jalan Penrissen nerima geran sepenyampau 1.3 juta ringgit, ditangkan SJK C Chung Hua Setapuk sepenyampau 700,000 ringgit enggau SJKC Chung Hua Pangkalan Baru 500,000 ringgit. Entara tuju belanja nya diberi dikena ngaga baru begunan sekula. Berebak enggau nya, raban pengatur pengawa sekula bela meri puji ngagai perintah laban udah bebendar nyaup ngintu pengelantang sekula primari China di Sarawak. Menteri Muda Pekara Korporat enggau Unit Komunikasyen Perintah Sarawak UKAS, Abdullah Saidol kemari bisi ngatur pejalai gawa sereta nyuaka bantu projek mit menua pesisir MRP ba dua bengkah endur di Semop. Iya ke mega ADUN Semop ngepunka pejalai nyuaka baucher bantu uniform sekula ungkup empat buah sekula di baruh jaga Opis Pelilih Tanjung Manis iya nya Sekula Primari SK Bekakong 9, SK OKM Pakeri Paloh 23, SK Serdeng 9 enggau SK Telok Gelam 4. Maya ba Bekakong Abdullah mega bisi nyuaka pemeri MRP ngagai Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK Rumah Wun sepenyampau 2,340 ringgit dikena meli baju skuad sayang Bekakong enggau lampu solar. Pia mega iya bisi berandau enggau tuai komuniti enggau tuai rumah KMKK di sitak nya seraya nerangka pasal status kes COVID-19 dalam negeri tu enggau penyikap ngalih ngagai atur penyuman menua sereta madahka sekeda atur ke disekat maya pandemik deka ditendurka ba maya endemik. Abdullah udah nya sangkai ba Rumah Anggok Jalai Sibu Tanjong Manis laban nyuaka pemeri MRP sepenyampau 3,500 ringgit dikena meli baju biro indu, kereban dapur enggau lampu solar. Iya udah nya bisi nyuaka tulung rabat ngagai jeruji tuah ke baru udah ditinggalka anak disayau ketegal kena rampit COVID-19. Terus nampung isi berita. Urung 44 genturung pendiau ba pelilih Simunjan udah diasuh nitihka atur mindah betagang dipekul PKPD beduduk ari kes positif COVID-19 ke majak nambah. ADUN Simunjan Awla Dris mansutka pekara nya maya bejadika taklimat negapka program polis komuniti pelilih Simunjan kemari. Ku iya, entara tuju program nya dikena meransang mensia mayuh ngambika seruran bekerejasama sereta lengkas besaup nagang sebarang ulah ke enda menuku. Memberi kesedaran kepada masyarakat tentang bahaya ancaman penyakit Covid 19, pati, rabies, dadah dan segala bentuk kegiatan antisosial. Menyediakan masyarakat dengan ilmu serta pengetahuan yang penting dalam memerangi penularan penyakit COVID-19 dan sebagainya. Mewujudkan serta memperkasakan jawatankuasa bertindak First Response Team di peringkat kampung bagi menangani isu-isu seperti di atas. Pia mega Pegawai Pelilih Simunjan Abdul Khalid Manap madah, sebuah palan kuarantin enggau berubat COVID-19 pesakit tegas PKRC deka dibuka di Simunjan ungkup pesakit COVID-19 kategori 3, 4 enggau 5. Ku iya, PKRC nya dibuka ke penabat nyema palan berubat di Semerahan enggau Kuching udah penuh. Agi bekaul enggau berita COVID-19. Palan Peresa COVID-19 CAC ke dibuka ba Stadium Perpaduan Kuching, Sarawak dikena nyidi kategori pesakit ke udah kena rampit positif COVID-19. Pengatur pengawa CAC bagi menua Kuching Doktor Peter Jerambang madah, CAC nya endur nentuka pesakit sekalika patut dianjung ke palan kuarantin tauka semina kuarantin kediri di rumah. Untuk makluman, di Kuching terdapat 9 pusat kuarantin CAC. Ya. Dan kita ada 8 pusat kuarantin untuk PUI juga di Kuching. Ya. Seterusnya, fungsi atau peranan CAC adalah untuk membuat pemantauan pesakit yang berada di rumah secara maya dan kita ada tools yang kita panggil sebagai home assessment tool. Untuk makluman, di CAC kita ada dua komponen utama. Right. Yang pertama adalah penilaian awal pesakit atau kita panggil sebagai primary triaging atau initial triaging. Right. Komponen kedua, kita ada pasukan penilaian secondary atau pasukan yang membuat penilaian pemeriksaan secara fizikal. Ini adalah untuk pesakit yang hadir ke CAC secara fizikal. Ya. So pasukan ini juga akan membuat penilaian dan mengklasifikasikan pesakit mengikut kategori dan merujuk pesakit sama ada untuk dikuarantin di rumah, dikuarantin di pusat kuarantin ataupun dirujuk ke PKRC ataupun hospital. Nangkan ke nya, penolong pengatur pengawa CAC Stadium Perpaduan Kuching Sarawak, Dr. Samuel Wong Leong Keng minta raban ke ditemu positif nengah peresa kit kediri RTK antigen dipinta datai ngelawak palan beperesa COVID-19 enggau lengkas untuk menerima report peresa RT-PCR. Ia mega ngelalau orang ti kena rampit COVID-19 anang takut datai ke CAC ngambil ke sida terus diperubat. Nasihat kami adalah kepada pesakit positif, jangan takut. Dengan program vaksinasi di Sarawak yang sudah mencecah pandangan di seluruh Malaysia di mana kita mencapai tahap vaksinasi yang amat tinggi. Sebenarnya kes maut ini amat rendah berbanding dengan rakan-rakan kita di Semenanjung dan di Sabah. Jadi jangan takut. Walaupun kita positif, kita tidak semestinya memerlukan kemasukan ke ward. Tetapi dengan privilege atau keistimewaan ini untuk kuarantin di rumah, kami berharap kerjasama anda untuk mengisikan penilaian kendiri COVID-19 sebaik-baiknya dua kali sehari. Kerana ini akan memberi kita ketenteraman bahawa anda selamat di rumah. Dan bagi yang mengisikan gejala bahaya, kita akan serta-merta secepat mungkin mengaktifkan retrieval team untuk pergi ke rumah anda dan membawa kamu ke hospital terdekat. Kita menyeru kepada orang awam, tolonglah kerjasama, tolonglah lindungi diri dan tolonglah kita putuskan rantaian COVID ini. Pihak mega ia meri terima kasih ngagai Perintah Negeri lebih lagi Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak serta agensi ke udah besaup sekumbang penyadi pandemik tu. Di Sibu, urung 5,607 nembiak berumur 12 ngagai 15 tahun ari 12 buah sekolah, Bak Sibu dah ngambil bagi bak program imunisasi COVID-19 National PICK berengkah 25 nyentuk 28 September 2021. Bisi empat buah palan meri vaksin PPV sudah dibuka mungkur Dewan Suara Sibu, Dewan Serbaguna Sibu Jaya, Dewan Majlis Daerah Kenawit, enggau Dewan Sekolah Jenis Kebangsaan SJK Tong Ah Selangau. Kemari, urung 1401 nembiak POM 1 nyentuk POM 3 ari 3 buah sekolah ianya Sekolah Secondary SMK Agama Sibu, SMK Tiong Hin enggau SMK Sungai Merah Belak Datai nerima tujuh dos keterubah vaksin COVID-19. Udahnya kena 4 Oktober tu, programnya dekat dipejalai ke ungkup 1219, nembiak ari 4 buah sekolah ianya SMK Chung Cheng, SMK Bukit Lima, SMK Bawang Asan ngau SMK Bukit Asek. Berbak ngaunya, pengatur pengawak PPV Dewan Suara Sibu James Nesau, raban nembiak ke berumur 12 nyentuk 17 tahun ke bedau bertujuk vaksin ulih datai ke PPV Pemaduk Semak begulai ngau apa indai tau ke pengibun sida. Pertama sekali kita sarankan supaya ibu bapa menasihatkan anak-anak mereka supaya mereka sudi dan bersedia untuk menerima vaksin. Yang kedua ialah kita minta hanya seorang saja antara ibu, bapa atau penjaga mereka datanglah supaya tidak ada kesesakan di semua tempat pemberian vaksin. Sekiranya ibu ataupun bapa mereka tidak dapat hadir, orang-orang saudara mara mereka yang terdekat juga boleh hadir dengan syarat mereka harus. Menandatangani borang perwakilan daripada ibu bapa. Riput ninting hari COVID-19. JPBN Sarawak nengah sebengkah penerang media kemari madahka bisi 2,712 kes positif COVID-19 baru ditemu ba 39 pelilih ngujung ke penyampau semua kes diatu nambah ngagai 196,146. Nyadi tu entara 39 pelilih ke ditemu ngerikut kes positif baru COVID-19 di Sarawak. Berebak enggau nya, JPBN Sarawak mega madahka 10 kes pemati baru dirikutka kenyau 17 nyentuk 24 September 2021 ketegal COVID-19. Ba penerang ke sama, JPBN Sarawak ngenuku ke siti kluster baru dikumbai Kluster Julin Dabai Merudi. Udah nya, lima kluster punas iya nya Kluster Kampung Paya Mebi Kuching, Kluster Lorong Teruntum Kuching, Kluster Braang Payang Kuching, Kluster Semenyan Sibu enggau Kluster Jalan Hulu Engkamop Pakan. Pia mega bisi tujuh kluster agi ngelekai sereta ngerikutka penambah kes baru baka ke ayan tu. JPBN Sarawak mega ngerah atur PKPD disambung PKPD enggau badu PKPD ba sekeda endur baka diayan ke tu. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Chris Banfola enggau bala kru Belitin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.